Mübü nyümong arangcheh te müchangnü, hila. Khingkurüti nyümong arangcheh khüdula, pümji, ihsa lichola san nyaba. Aro dikehrü dikehlarü, turüti, yutsirüti, hiba nyümong khütoi, ba mübükuh, kuki zaro bümnü, Tsingrangbarü mübünung ro liro, atümung khyang ching ya mülachere. Adesü mütozanü, hiba khingkurüti nyümong arangcheh khüdu, hiba nyümong nü, khingkurü khütoi, ba mübükuh, kuki zaro bümnü nü, mütozanü rü atümung te, künyangchoba ko chingring mülachere nü konü, akhudiba la ihnü zada, chomüchinü tsire. Chingilang, ihsa te Tsingrangba yu khüdu changdanungba, ihsa khyang yunü, chonü liba tsü, abükyü tsü tase aze, ko amii liba, hila chakeba, ihsa te Tsingrangba yu khüdu changdanung e, azengtacho chonü liba tsü, choyo shiti sangreba khüdu, mükyüba münga, hita chonü lile Proverbs chapter 31 verse 25. Ihsa atümung nengla ihnü hita khire. Abükyü tsü tase aze, ko atümungnü chingring chaba, ko aronung nengdang mülüm khare. Hitanü, hiba hilanü, ihnü yocho roh-i, yunü, chakeba chonyiba tsü, a strong and a valued woman. Azada, hiba yunü abükyü tsü tase aze, ko amii liba, hila chakeba, ihsa te, bekhyah khikya chonü changdanung e, ihsa shibülung dikehba, minute yareba münga, hita tsini yale, tseko. Müngi chisong ihsa apüm khüt biyao. Pümnung, müchangnü pümnung, künyangre. Pubari hunibar la anyali, ata atungbi kyonü roko danye Sunday, hiroh-i devotional mükheba tsü, nengdang khütang nyali ko. Atsünü khütang nyali mükhichonü chinge, pari nyümong adesü hiba khingkurü nyümong la, karo yaba tsü, khüthri thri roh-i. Ikhe nyümpa iching tupi be yaro daminü, da khüdu lüm thing yale. Danye, chinge khingkurüti nyümong thsachonü. Kümüde khingkurüti nengdang la alongpiba khüdu linung kole. Ta athrerüti nengdang la, khingkurü nyümong tsü tu da lümnung kole. Danye ihsa athrerüti minü, khürü la la nyichonung likhang nyichonungba lile. Atsüko atümungnü, ta dangkhidangnangnü yingpümsoh nyire. Ihsa shitse bade. Dimapur chobade, mahkhang khüdenang Kohima lang bade, sumo driver nü. Atsüta ihsa müyang mühosohnungba. Mahkhang la atsüro ide sa müyang nyesohnungba. Mütüm mütüm la nyeli nü singwati nü nojobre. Chita maro. Atsüro ide sa chinge ihsa sermon kyoba chola. Mütüm mütüm la le nyeli ba singwati ba linung e. Atsüko atümungnü. Longpinü ta yingsoh nyire. Ihnü akhudiba la chingcheke nengdang khüdu. Ita la khutsing nyire yo yunü de toda sohnungba. Bekhyah khüdula, Hindurü, ihnü Hindurü pümnung kole, müpümnung kole, danye arüh yo yukhe. Hindurü, bekhyah khüdula, Hindurü khüdu sati thsaba lichwe dare. Hindu nü Hindu la re khyadare ba. Ihsa nengdang awa anung khüdu tsü, ihsa la athrerünü khingkurü khyare bai. Ta Hindurü la khingkurünü athrerü khyare bai. Hütsü ta lile. Arüh khung khüdu la ta lile dare. Hütsü khüdu thsachonü, dela, arüh nyitsü, athreba nyitsü, kukangnung bai, dade tsü khingkuta au, tsünü. Athrerü yongkha yongre tsü se mülüm süchwe dare. Athrerü yongkha yongre tsü khingkuta au tsünü mülüm süre bai. Tanye tsü khingkutanü nengdang khyachere tsü ubai mühle, wedding card apüm tsü khingkutarünü chüronung chürore bai. Atsüko wedding card tsü athreba nye nengdang tsü chüroko, atsüko khanglang wedding card yo akhang langkhing, hitai back side langkhing tsü, hiba hi sati nyümong tsü, amüinü yongkha yongre la sasa taronü, hitanü, khingkuta au tsünü wedding card la tsü thraba atümung khang chala jüko. Nührünü müikhang, yongkha yongre la sasa taronü ba thra jüko. Nyümong chiko, bekhyah chiko, sati dikehrü bai, pandit ro pümle, athreba mürore bai. Arüh tsudurü pupu müsürü bai, khütarü ba, athreba müroba khang sate hingsohnungba. Pupu ba, achangkala athreba te phone thsarü bai re. Hai, khüta choba, pür bekhyah chiko, pandit mi roko wanang dade. Akhanglang tsü luphoba khiti. Athreba tsünü. Ade tsü athreba tsü yongkha yongre thsacho bai re. Athreba ba mürore bai. Atsüro dusü. Chinge lang ta yunü te troda nyeba khüdu tsü. Nührünü, khingkurüti nyümong nengdang mahkhang abükyü tsü tase aze ko amii liba ba tsü. Atungnü atsauba lanü nyicheh linung kole. Hütsüba nyicheh la pümde, kümüde ihnü khürü la le nührü lümcho la minü müchonung, ko mükhüronung kole. Athreba mürocho ro dusü, atanye sela. Icha sanü nyicho bana konü. Atsü khüdu la ko jie. Choyo sangreba khüdu, mükyüba münga, hi khode thingmre nü. Hi ai. Nyitsarü khüdu aningnü Lemuel konang abinü thrachoba lile dare. Hiba hi Lemuel hi tsü pathsa anengdang chi khüdu mah. Tanye süla hiba hi neng hi tsü khüdenü rocho mahkhang sao konü ihsanü yangchiba kang. Amüdherünü yoba tsü hiba hi tsü yangthsaba Solomon ne dare. Ko hiba hi shati hiba hi wakha Proverbs 31 thraba hi tsü hiba hi atwa Bathsheba nü, thai Solomon te tu toko, tu tsingyucho hütsüba tsü abinü hi thrachoba khüdu lile konü, amüdherütinü yochoba ihsanü ngure. Hütsüeko, hila Solomon nü yoba tsü, abükyü tase azi, ko amii liba, ko yoba tsü, abinü tu lümcho mahkhang tu khyanglangnü yocho khanglang, khingkurü khüdu, hütsüro idüsa, sü khingkurü, abükyü Tsingrangbarü te chingke liro, Tsingrangbarü chah ngake liro, Tsingrangbarü chah tambiba liro, mahkhang Tsingrangbarü chah yutsiba liro, hütsüba khingkurü, hütsüri akang tsüla, hütsüro idüsa, abi akang la, bekhu nyümongti la mütrah müringre. Bekhu nyümongti la mülüm khare, tunüo khanglang, abi Tsingrangbarü chah ngakeba, Tsingrangbarü chah tambiba, Tsingrangbarü chah tase kheba, yacho khudunü, hütsüro, hütsüta thsacho khudunü, hila Solomon nü yoba tsü, abükyü tase azi, ko amii liba khingkurüba tsü, hütsü khyanglangnü yoche konü, ihsanü akhudiba la introduction la, ihsanü thingkhang hütsü khüdu ngure. Hila roba khanglang khode ihsanü khingkurü abükyü tase azi, mahkhang abükyü amii liba ko khode ihsanü, hila thingmüdherünü, lipoti la, creation la, ihsanü Tsingrangbanü, hütsüro idüsa, limih athriba la, ihsanü khode yangchichorünü, lipo khüdu, mükyüba khüdu la, hita mükyüba thangi la, hita thranü lile. Genesis chapter 1 verse 27 la thraliba tsü, Tsingrangbanü, nyitsarüti apu kyocho la, khingkurü ko athrerü thricho, ta yonü lile. Khingkurü ko athrerü thricho. Mütüm khürü Bible khürü la adesü wüba khanglang, hütsü athrerü müling linung mütsachonü, khingkurü tsü abi te trota sohnung sürüm, abi tringhang lanü khecheba thricho, hita sü ihsanü azengtacho khürü la ngunung. Tanye hila nguba tsü, hütsü khüdu ihsanü ngure. Hütsüeko, hila ihsanü thingmüdhede, Tsingrangbanü, khingkurü thsanyesü, athrerü thsanyesü, la ihsa sako thrichoe konü, lipo khüdu mükyüba thangi la, atsi atsa yoliba tsü, tsü khüdu le. Tanye, Tsingrangbanü ihsa khyang tase papa jüko mara. Anguchinungti papa, hütsüro dusü, khingkurü sü, khingkurü shidüm. Athrerü sü, athrerü nguchi shidüm, ihsa khyang tase hütsüba tsü jüko liro ko mah. Tanye, ihsanü khode Jews rü yo, Jihudarü yo, arüh yo culture la, mahkhang arüh yo tradition, arüh yo practice la, ihsanü khode choba arühnü, arüh yo context lili suro la khode ihsanü choba thingrenü, hila khüdubinü adesü, Bible la ihsa khyang chapae khang arühnü nguchiba arüh tsü, khütanang thsadela, müpishu khüdu ngure. Khingkurüti adrongbi, mükhichichoba ihsanü, ahi azengtacho la, adrong la. Atsa sü zele tanye khürü la la mükhichichoba ihsanü ngure. Athrerü du tsü yangthsa thsa la liba. Athrerü du tsü adrongde thsaba. Athrerü du tsü kuthsi kheba. Mahkhang athrerü du tsü au müli yaba. Mahkhang la kuthsi atümung thsanye tutu thsanye süla. Athrerü, athrerü, athrerü du. Hütsüro dusü arühnü bichinü rochoba ihsanü. Kukhi la. Yanglong la khiyu thsanye, kula khiyu thsanye, adrong tsü athrerü dunü nohlüm khichoba. Hütsü khyanglangnü, choyorü thsanye athrerü, bebürü thsanye athrerü, yangthsa thsarü thsanye athrerü, langnürü thsanye süla athrerü, hüta dunü, athrerü, athrerü dunü, hütsüro dipusü. Liroba khanglang tsü Jihudarü yo, arüh yo, lili suro, mahkhang arühnü nguchiroba, hütsüta nguchiroche. Hila ihsanü nguba khütsü, khingkurüti adrongbi mükhichichoba. Khingkurü pukhi, khingkurü adrong, apu kyuba chingki la. Mahkhang la arüh amii müli khüduro, arüh tase müze khüduro idusü, hütsüro idusü, langnürüti, Jihudarütinü, hütsüta bichinü roko. Tanye, azengtacho la ihsanü khode hi azengtacho la khimüdherünü. Hiroh-i chingki, hiroh-i suro amütsa la lingyesü. Hiroh-i apu kiba chingki la lingyesü la, khingkurütinü adesü, arühnü, shemüsuba arüh tase ngusohchoba. Khingkurütinü shemüsuba khanglang arüh liba amii khüdu ngusohchoba ihsa ngure. Hütsüri tsü, khingkurü adrong lile tanye ihnü aning amünyilangnü khingyoba tsü Mosa yo afü. Miriam. Khüta abinü ani thingjinü, hütsüro dusü ani yangthsa la te, Pharaoh tsula te khila nai wuchichicho, hütsü khüdu ngure. Mosa yo ata Jijibit, Jojibit. Abinü khüta, akhunga khüdu hütsüro dusü, azarüti müpseh libe khyah khüdu la. Chonü asang ta shirang baba desü, hütsü lümjing sohnung min abükyü kuli larü khüdu kang baba, atsurü khüta nohlüm khyonü, hütsüro dusü zicheh sohcho, Esther roh-i, arüh yucho khümchoba, amükhang Abigail roh-i dusü, abi ani sünung lanü khümchoba, mahkhang la Rahab roh-i dusü, Israelrüti khüi, Abinü abükyünü khümchocho. Hütsüro dusü, nyitsarüti khingkurüti, apohkiba chingki la linyesü. Suro mütsa la linyesü le he. Arüh khyang tase müjüba linyesü la, arühnü shemüsunü, arüh nohlüm tuo, arüh tase tuo, hütsüba tsü bichinü, khyüchoba ihsanü azengtacho la nguba tsü khüdu ngure. Hütsüde müchang, Jihudarü yo lili saying kang li kyonü, chingi ihsa turüti ting, ihsa jümürüti ting ting. Ihsa jümürüti nü minü khingkurü hütsüba chingki la norochoko, shida müro, ihsanü lümtingde he. Jihudarünü khüta bichiro jataba ihsa turüti nü minü bichiro, khingkurüti mükichinü lichoba. Ihrü yangla yuzi lile, ashilarü khüdunü. Yuzi khüdu thsaba khüdu tsü, arüh turü lipekya khüdu la. Ade la shiko lile, tangi arüh turü lipekya khüdu la. Atbaunü school wünung khang müyang tapchoba. Khingkurü he, athrerü mah ko. Athrerü tsü khibai. Ta khingkurü tsü la mükhibai. Khingkurü tsü la lo thsabai. Khingkurü tsü la atbau dikehbai. Hütsü tu tsü, ihsa turüti yo, tho lümnung, tho sher la, hütsüta hiba lichoba ihsanü ngure. Hütsüeko, khingkurüti la, tu thsachonü, khingkurüti tsü mükhichichonü. Turüti nü me, khingkurüti tsü khüta choba, school minü, akhinung minü müba sochonü kanü, ata au yo anyichehba. Tu ihsa turüti anyicheh khüdu tsü, khode khingkurü la, amüla sü khinge, amüdherü sü kange, abi amüla, hütsüro amüdhe sü linyesü la, khode hingzirünü, athrebarü khyotsinung tsü. Parü kangbenung tsüba, atbau tho sher la, hütsüba lümba kanü, tsuzarüti khyang minü, education, atsa turütinü, tsuzarü khingkurüti khyang chanungba mülümchoba ihsanü ngure. Khingkurüti khode hingzirünü abükyü chengya shangma shangla nü nguruma do. Thonglarü khüdu langti thongrünü khyakang la abükyü tsüti lang thsalarü kangpeko. Itanü ihsa shangla ade dashi bai bichi yale ko. Ko ihsa hütsüta rüti sü. Ahung tsü la limara. Tangi abi mungzalarü kangko, abi analarü kangko, mahkhang abi rüti thsalarü kangko hütanü ihsanü nyitsarünü hütsüta thinge bichinü ticho ihsanü ngure. Amüdherütinü, scholar nü, hüta yoba tsü, khingkurü akang hi tsü singdong khüdu kyo. Khingkurü akang hi tsü, singsi khüdu, atsa lingrangba khüdu kyonü lile konü, hütsüta amüdherütinü yochoba tsü ihsanü ngure. Singdong khüdu hi, mütam khüdu lanü khüdu la ro müla ihsanü khyamre. Singdong khüdu hi yangpi khüdu lanü, yangdong khüdu lanü, yangdong khüdu la ro müla nü hi mü, singdong atsa la, hütsüta müchikhere. Singsi atsa thsanyesü la, hütsüba singsi atsa tsü, khode asi atsa sinü, apümnü tsungyeba, mahkhang atsa atsanü piba khüdu thsarünü, yangdong khüdu lanü khüdu la, ro müchinü ta khüdunü khüdu piba, hütsüba yangdong la, hütsüba singdong kunü achingchochaba, hütsüba yangdong la, hütsüba singdong kunü, mahkhang singsi kunü, atümung tsingchosohba, apüm azikeh ngusohba khüdu, khingkurü akang tsü, hütsü roye konü, amüdherütinü yochoba, ihsanü ngure, tu thsachonü kanü, khingkurü, nyitsarütinü mükhichi linyesü, turütinü, athrerütinü mükhichi linyesü, apo kyuba jingki la linyesü la, hütsüba singdong, singsi kyoba de tsü, khingkurü khüdu chah tase nguba khüdu tsü, abi khüde würo. Atau yola kang mükisangre liko, athrebarü yola khaiba nyümong lanü abi hingwürünü, hütsüba khingkurünü, hütsüba athrebarü yola, azikyo kangba, icha saba, rangchoba, alonglüm khüdu kangba, hütsüro dusü, hütsüba kukhi la, athrebarü te, khingkurü te, mahkhang hütsüba kukhi te, pishuchehnü lire. Shida maro ihsanü lümtingde. Asiye abi nengdang ta pishuchehnü lire. Atümung kukhi nengdang achingcho khüdu thsasoh eko. Atümungnü athingchoba khüdu ngure hütsü tsü, khingkurü yo, tase khüdu. Khingkurü wücho amii khüdu. Abükyü licho kunü hütsüba kukhi la yangtsa khüdu jüba, atbachik jüba, akünyang jüba, hütsü yo tase khüdu, khingkurüti chahnü nyichoba tsü, hütsü khüdu nyichore. Roba khangla, hotel khüdu chiko. Ade thali yuke kat khenung. Bekhyah khüdu la. Ashirü khüdu, ashilarü khüdu, anyüdingnü kang rore nyere dai ko, lümching ko ko. Anyüdingnü khütang lümching ko. Amala yüpcho yade khingkurü achatsü battery phone charge thsabale. Konü yüpcho yakhang amala tsü, yarap talung la, paro baji khuji de tsü, ashide yo phone la tsü, tung tung, tu sa khuro le. Ashiba tsünü suspect mano. Phat, khyamüsu suro ko, ashi tsü ye. Khyamüsu suro phone tsü, abükyü thodi kele mada. Tingwa kana, beautiful. Ashiba tsü azi chero re bai. Saza saha o tsü khüde liro. Ihrü kuthirü khyang beautiful amüla müheba. Athenung atsa atsa ko thra müheba tsü sao. Amüla asi tsü khongle ko. Polo thachirü jide tsü parü abükyü tsü Jisu suro khamüsuko. Surong sao beautiful müheba tsü, angle tsü. Abükyü tsünü suroba tsatsa, chosma tsü khyapa. Abükyü tsü mii lümdhingreba phone müdhingde tsü. Shiku, kang nyire kure, makyu zoroku. Ataba yarap danung ha, ikang beautiful müheba tsü sao. Ache tsü sü lümdhingreba e. Ache, abi yo chosma tsatsa kyoroba dhingpa. Dhingko, nui tsü dhingko, atsang kutunü ashiba tsü anang kunü re roba. Chosma yo, chosma yo. Yo soba anyi sa ko dhingde tsüla. Beautiful mah, tange beautiful. Beautiful tsü choba, ashibanü suspect thsareba ire. Chenya shomang kala, chenya shomang cho, ashi longrüti mii nü, ashi longrüti mii, kya suspect thsataba lile ba. Hütsüro dusü ya, tikehchoba ihsa khüdu, hütsüta kibo zire. Chinge ihsanü, ihsa lümdhingde, khode, Jihudarü yo yangthsa yongzo. Amükhang la, roba khang la, ihsa turüti, achamarü yoti, saying kang li, mahkhang arüh lili yo, ihsanü khode, comparison thsanü, müchangda müsurünü. Chinge, hiba nyümong la, khingkurüti te yonyüba tsü, Tsingrangba khyang anengse jü. Ihnü yonung la. Tsingrangba khütang anengse jünung tsü khütang ade khinye ko yore. Tunüo ahi azengtacho la thsange khingkurüti khyang yanglih adrong müjübat lichoba ngure. Chinge ihsa turüti mii nü. Hütsüba jingki la liroba chinge amüdhe shang khüdu roba khanü khingkurüti mii nü lichi jüchoba. Nyeche khüdu jüchoba. Ade la sünü tu koro nguchinungba arüba mühle. Hütsüta ihsa apüm sa koe konü tase khüdu la khingkurü athrerü chinge shang la tsini yachoba ihsanü ngure. Hiba shang la, chinge ihsa context la, khode ihsanü thinga. Khingkurüti pekhu tsile ko. Khingkurüti tsayanü tsile ko. Khingkurüti adrong azikeh la. Mahkhang amülichi khüdu la tsini yachoba ihsanü ngure ko. Khingkurütinü hütsüroh-i dusü, yucho la thsa, yangdong la thsa, mahkhang amülung amülung la thsa, lithro la thsa, lüpcho atümung la khingkurünü chinge, alimih shang pekhu tsicho kyonü. Yanung koba, chonung koba, langnünung koba, mahkhang la tsüro nguchinung koba, yangthsa thsanung koba, tikehnung koba, hiri atümung tsü chinge khingkurütinü alimih shang mülichicho kyo pekhu tsini yale ko. Tange, khingkurüti hiroh-i dusü pekhu tsini yanye süla, adesü khingkurüti azikeh ta tsini yanye, ade khingkurüti khürü la azikeh la müziko. Khingkurüti khürü la khanglang shenü tsichoba ihsanü. Hiri khingkurüti khode ihsanü thingmüthing thingda, thingmüthing chirnü khingkurüti khürü la palunü palu akang müpsehba. Ha? Palunü palu yo chiye changpe sohba. Palunü palu akangti pekha amükang la pehba. Palunü palu akang tase müze kangba. Palunü palu akang hütsüroh-i dusü, yochoro dusü khanglang shelende tsiba. Abi yo pekha kuchirü khyang müchichehba. Abi yo pekha tsuzarüti khyang müchichehba. Mahkhang nyitsarüti adrong khingkurü adrong chinge. Parü alimih pekhu tside. Parü la khingkurüti sako shangrü müyangrüti pekhu lang khing atsauba lanü tsini yade. TV la pekha pehba. Khingkurü khürü anyang nyanü mah TV thingrüti lile ko khingkurü khürü. Amütsalang mah kone. Khürü phone anyang nyanü mah bichiba khingkurü khürü lile. Khürü game saiba la pekha pehba. Yochoro dusü. Nyitsarü khürü adrong. Hütsüta ireba mah ko. Ta nyitsarü khürü la. Khingkurü khürü la. Abükyü pekha. Amükang la pehkhangba. Müzang khangba. Hütsüta lile. Hütsüeko. Nü chinge khingkurüti khüdu pümnü renü. Pekhuba ba la zerü o. Khanglang tsiba la zerü. Hütsüsü khütang lümthingnungba. Nü pekha amükang la pehre o, akheba la pehre, kukhi nengdang pehre o, pekhu tsiba la, threlarü nengdang, tsuzarü nengdang la pehro, hütsüba tsü khütang atungde khüdu, lümkehsoh nyichoba tsü khüdu, lümkehsoh nyire. Khingkurü khüdu tase aze khingkurü. Amii liba khingkurü khüdu thsanung nengdang, nü akang la tu thsadaro, nü chah khai chiye kehnung thsadaro, khaiba Tsingrangba-nü khingkurü amii liba khüdu, nü chah khyanyeba tsü tuo khangla, Tsingrangba-nü, nührü khyang cheba tsü, dangkhidangnang ko nü shiki. Tongte tsü khüdu, Tsingrangba-nü tsü greatest, mahkhang precious gift. Tsingrangba-nü, amül adiuba ko, chiya, nü tsüro dusü, nührü khyang, sidi chiya khüdu, nührü khyang cheba tsü, hütsü khüdu lile ko. Atungbi dangkhidangnang hi khunü ihsa akang la amülichichehre. Akyangba ngure. Hütsüro dusü pehkhubare, ako ngure, amüwanung thsare, mahkhang lümjingre, mahkhang hütsüro dusü yutsila zi soreko. Chinge ihsa Sangtam hiba dingsang lithro la. Ihnü khingkurüti tsü chah thingde ta atsa khüdu nguba tsü, atparüti, mahkhang la khingkurüti adrong yutsila müküprü khütang lileko. Ashibülung la thsangi müküpba, lüpcho la müküpba, anyanya amalang ro ihsa ku, amübükuh hi naying müyobaba, trakhi trayonü, lede nü shikishonü dangkhidangnang kheba, nyitsarüti khingkurüti adrong chinge ihsa lithro la ngureko. Hütsü ngunü, khingkurüti te, nührü nyümong ko nengse jürü mah ko, tanyesüla, nührü chah atsa khüdu thingchiba, hütsü khüdu ngure hütsüeko, hütsüba chiye tsü, chinge ihsa Sangtam larü, khingkurüti chah, atparüti thsanung kohle, khingkurüti thsanung kohle, khütoi liro, hütsüba chiye tsü, müchangsohnyere. Tunüo hütsüba chiye hi tsü, Tsingrangba-nü nührü khyang jüchoba lileko. Nünü shikinü, nührü kukhi akang linung. Nünü shikinü, nührü kukhi, phamüling chongcha, asü, lüpcho chera lanü, hütsüta tsiphu linungba leko, hütsüba nünü shiki khütoi bi shoro, hütsüba tsü, Tsingrangba-nü thingnü yale. Nünü dangkhidangnang khütoi, lithro nengdang, amülung nengdang, ihsa hiba lithro nengdang, mahkhang la yangthsa thsaba nengdang, ihsa Sangtamrüti nengdang, nührü parü kukhi nengdang, yutsi nengdang, amnü nengdang, khütoi bi Tsingrangba-rü te tranü nünü dangkhidangnang khero, hütsüba dangkhidangnang tsü, Tsingrangba-nü, nyitsarünü müngunye thingnü yaleko, hütsüba dangkhidangnang. Müzasohnyerünung nü. Tanye adesü la khüdu tsü, nyitsarüti khingkurü adesü khürü la lile. Khingkurüti khüdu bi minü kangchangde, ashibülung kula ro, dangkhidangnang mükher lile ko adesü. Atparüti khürü la tali. Kümüdeo ashibülung kula du müro mah konü, kula minü dangkhidangnang mükher minü khürü la kümüdeko. Nü atpa khüdu, nü khingkurü khüdu, thsaba, dangkhidangnang la nü tase müzehkhang. Nü kukhi nengdang, threlarü nengdang, tsuzarü nengdang, khüdu bi minü, nünü tsülenü, nü shiki müchero, mütra thingkhang, nü khüta khingkurü khüdu eba linung. Tsingrangba-nü nü khyang, chidi chiya, jüba tsü, nünü mübichireko. Hütsüta mübichide, Tsingrangba jingte akhangba lile. Tsingrangba jingte, hütsüta phamüling lile. Tsingrangba jingte, nü atpa khüdu thsaba, khingkurü khüdu thsaba, nü dangkhidangnang mükhekhanglang, Abüdongba jingte, hütsüro nü phamüling lile konü, lümthingsohnyiba khüdu, hütsüta lümthingsohnyire, mütozah adesü. Khürü yamnyikhang tsü ihnü, yukheh thali khüdu khenung. Bekhyah khüdu la, ashirü khüdu, langla tsinü yacho. Ashirüti mükünyang tsünü. Ashirü khüdu langla tsinü yade tsü, gari khüdu tsünü roba, ashiba kang tsü ta relap shingko. Shingba kangla, adela, abi tsü nui tayo kore, hütsü ashiba tsü mui kula ko, gari khüdu aching yüpjoko, kyangko ashiba tsü. Kyang nyesü, doctor tsünü yore bai hai, nü kyangko, adela tsing. Mui kula tsünü tsingre bai re, release thsanü tsing ade nü nu tsü papa tsü kyangko tu atsa müke atsingre bai. Ta ashiba tsü khütang rore bai. Tsing nye mütsinü re bai, tsing nye mütsinü. Khüta cho doctor ba tsünü. Ha. Khüta choba tsing bani nü mütsiro de ashiba nü tu do bi yocho. Ikhang shingba gari, ha, gari la ihsa ngur mah ta, gari la adrong bi ihsa ngur, khürü gari la, "Let me Lord." Ama, khürü la Jesus saves. Ta, thakebare ko. Ashiba shingtsuba gari hütsü apelang thakebaba tsü, "Phir milenge." Ha. Hindi la ne. "Phir milenge" ba thake. Ashiba tsü thim ai. Hila khüta da sanya adesü thali shirüne ra mah ta. Hütsünü. Hütsü talangnü ashiba tsü kulang münungba tare bai re. Bekhyah ashingtsile, tanyesü, langcho pümsohnyire, Bible la, khingkurüti adrong lile, khingkurü he, adrong nyitsarütinü nohlüm papa papa kihchoba lile, tanyinü chinyang khingkurü khüdu thochinü khenyiba tsü, Mary Magdalene, na, Mary Magdalene abiyo atüzü khüdu khenyire. Abikeh chahnü Jisu Khrista müshirede, abikeh chahnü Jisu Khrista-nü amnü amünyi, hütsüro dusü amünyinü thangi dashi ibi jüchedare. Hütsüko khanglang abinü Jisu Khrista khanglang icho. Jisu Khrista akang li ayung tsüba Mary Magdalene nü ira chiba khanglang, hütsüro dusü Jisu rangde sü zele, Jisu müpsehde sü zehle, hütsüba khingkude tsü Jisu thrarangpede sü zehle, ko adesü Jisu kangliro nyangnyüsü abinü akhu nguchoba. Khingkurü khüdu ihsanü Mary Magdalene konü ngure. Hütsüro desü. Khode Jisu Khrista sücho. Jisu Khrista süba khanglang abi monoti sü tsiba tsiza becho. Abi khangte nyümong mükhu ihrü chirü nyitsarüti sü atümung hütsüro atralangnü tsi khangcho nyitsarü athrocheh du. Hütsüro desü abi khang ichoba ihsanü ngure. Nyitsarüti hitoi nü troringnü linyesüla, hiba Mary Magdalene nü, abi rangdenü dikehba abi kangliro zingcheh, hiba khingkude hinü, Jisu Khrista müpehjüchoba ihsanü ngure. Abi chah khüdu, chiya atsa khüdu kehba khüdu tsü, abi chah tase khüdu ihsanü nguba thingchehba khüdu tsü, nyitsarüti athrerü, threpungrü, abi monoti, hitoi khümkhüm li khangchoba, ta hirinü minü Roman sipaiti trahchoba. Tunüo hütsüba bekhyah la Roman sipai tsü tase azi. Mahkhang arüh chah tase, arühnü tu nguchinyerünü nguchiba, hütsüro arüh chah tase kihchoba, ngure tangi hiba khingkude hinü. Athrerü denü minü abi müsi amülauba. Athrerü denü minü abi tase azeuba. Athrerütinü müko hütsüba nyangnyü kamadio. Athrerütinü Jisu Khrista kangdironung nyangnyü yo tsü. Athrerü khüdala abi monoti min troringnü liko mado. Tangi hiba Mary Magdalene la mütuchogo. Abi akhu wüba khangla, ihsünge sünung, arühnü tu nguchinye nguchisohnung, mahkhang tutu ya kangla tikenyesü, hütsüba konglang khing tsü, ih Jisu yanglang wünung ko wüde, abinü akhu Jisu Khrista kangdiroba tsü, yuzi thsachoba ihsanü ngure ko. Chinge, khingkurüti sü, hila, khütoi pümnü yaro, hiroh-i suro khüdu, hiroh-i suro khüdu ihsa kangla mütochehnünü, hütsüro desü nührü khingkurü khütoi liro chinge, yachinung müyachinung. Shida maro. Nü yutsi khümkhüm mülio. Hütsüta sü yanung tsü. Mütra müringba tsüta tase aze tsü yanung tsü. Nü khingkurü khüdu Jisu Khrista khanglang iba. Yutsirü atsa konü tsiba tsü Khrista khanglang iba la. Nü hütsüro desü khümkhüm yaro müyaro. Nü yutsi tsü, yutsi tsü chinge ihsa yaba la. Amii liba khüdu thsaro müthsaro. Hütsü atümungnü lümching sohnyeba. Hütsü lümching sohnyere. Asangba la roba khanglang. Khingkurü khüdu. Hütsüro desü amii liba khüdu. Mahkhang tase zehba khingkurü khüdu thsanung nengdang ihsa te alaa tsü yurünü choti choro desü. Tsingrangba-nü adesü nührü chah khingkurüti chahnü khenyiba khüdu tsü. Ko nührü khang chiye chonü liba khüdu tsü. Nührü yu. Khingkurü yo yu. Mahkhang nührü arangcho. Nührü aküna. Mahkhang nührü alonglüm. Hütsüro desü hiba hi tsü Tsingrangba-nü nührü khang tase chonü lile ko. Michang amüla tu ya zi charo ya cho minü misohnungba nührü khingkurü chah tase chaba. Athrerüti khütoi zi charo rongrong ta yaba ta yangyesüla. Nührü yu aküna khüdu yochonü nyeli sohnung koba. Mahkhang nengse chaba. Mahkhang la hütsüro desü longlümnü künanü. Thrilarü ko tsuzarüti. Shangrü ko müyangrüti kurümrüti kihchoba. Hütsüba tase tsü ihrü athrerü chah la te mühle ko. Tangi khingkurü chah nührü khyang hiba hi chiye hi chaba lile. Ko hiba hi chiye hi tsü nührü khingkurütinü bichinungba khütang atungte khüdu lile. Ihrü yangla. Hütsüro desü. Atungbi ihsa ila minü yukheh thapde, ihrü lang thsalarütinü yore hai, homba. Nühnü thonglarü khang lang thsalarü nü nyümre ko. Yanung la shirde minü. Aparü hongrü nengdang la müchoba. Nü thonglarü lang thsalarü khütang nyümre ko ite da yore. Hütsünü chinge lang la thonglarü khang lang thsalarü khang anengse jingere. Ihrü yangla. Khingkurüti tsü ihrü yochoro thonglarü tsü khütang karale. Langti thsalarü sü khütang kara. Ihrü thongrünü, ihrü langti thongrünü thonglarü khyapali khangla. Cho, ya 100%. Thonglarü pohki libe ko. Thongrü sü khütoi kara bi ihrü yangla khichirü chinge. Khütanang tsü abükyü lang thsalarü khyakang thümko bisa. Hütsüba jingki la lile ko. Tangi sü ihrü yangla. Ya, atikehcho khüdu nguba tsü. Thongrü tsü nge langti thongrü tsü nge. Yanung la yaba ta de, mahkhang khübila yube jarong zi chiro kube lang khongrü chiro ko. Sao, kingta lanung. Jata benung. Pitita pitinung. Chorü chire ko. Hichi nübaronung. Khongrore ko, kulang king, tangi khode, kuchirnü, pushila de, yung müza lunglüm choma. Nü jing kang bere ba. Nü u ba yo de, tanung sa choba mara. Da. Chida mara. Akobe khongrü chiba sela, aya cha likong la thongba sela, ya shaka zang khake khabum. Aya cha likong la di thongba sela, shato ya, jilüm jila yo ya chobam. Sida mara. Noi kara yang la ra chinge sa, kuro chikong na, ya achang cha na lunglamba khüdu libire. Atsa tsa, chinge thungla re lang tsala re kang tue ko ina ningse charo kala, nührü na achere kichonung adire. Makanya. Nyitsarüti, cho, chelara, zi charo ra charo bai, wa baro ra bai, khüde nang mi na tunang khüdu tikehba mato baro ra bai, tanye, khingkurü nührü, atongde khüdu, nührü nohlüm khüdu kheba khüdu za, nührü na akana yu yocho na, zi charo ya ba ne, nyi de soba, wa ya cho mi na, lasih khüdu ta chiba chaba za, khingkurü khang, hiba hi, chiye hi, chaba lile nung na, tseko hiba chiye hi za, lede nührü lasih king la, lümkehnungba, khüdu, da, lümkehnungba, ina choma chinyire, tongde sa roba khang la, ades khüdu, ina thaba nyona, tsinyeba khüdu da chinge. Christian ti kuchi atong la, tsuzarü achere ti de tsinyo bai. Ina khüdu lümchiba khüdu za. Tsuzarü achere ade, kuchi yangchi khüdu liro, hütsü nengdang ma, dangi sa, ade asi suro lang rüti, atpa u nohlüm khüdu ngure. Chinge tsuzarü ti, achere ti de, atsa nü mütsing yucho nü, khingkurü müinung nengdang, chelarü khang chingring chanung nengdang, chinge atau di nü, hiba hila, azarüti müto chicho kunü, chinge Sangtamrüti kuchi du mah ko, da limih la kuchi atong changyang licho bai san ngure, khüta kuchi di changyang ro kang, khingkurüti atong. Chinge kuchi la atong la, khingkurüti atong, chungcha lile ko. Chinge kuchi atong la, khingkurüti atong, hütsüro dus arang yo kula liro lile ko. Khingkurüti atong, chinge yangtsa müngupa, chelarü chahnü yangtsa müngu. Amüi müngurüba mah, mahkhang alongdi müngurüba mah, aninü anita khang hesa mühle, chingring mücherüba mah. Tsuzarünü, hütsüro dus apa khang, mahkhang arüh chenirü afa ani khang, chingring mücherüba mah. Acherütinü khingkurü khehla, khingkurü ba kyonü roba khangla, chelarü khehla tsi müyocherüba mah. Shida maro. Chelarünü yo khangla, tu hiro ro, ihnü tu hiro ko, tsuko pam. Shida maro. Khingkurüti atong, hütsüba chingkila, kulirü kangrü roh-i, nü nita nünü kyoroba, nüta nü yatsa kulirü khüdu roh-i, mahkhang ayurü khüdu kangnü lirü roh-i, hütsüba chingkila, longrinü, nüshikinü, chingnü, hütsüro disa khingkurü atong, hütsüba surola, ihsa nyitsarüti atong li sochoba ihsanü ngure ko. Kümüde, ihsa inü pamrü khürü la müzinung kole. Ta khürü la hütsüba chingkila minü. Tu anguchilang müliba khangla hütsüba chingkila minü. Khingkurü khürüti le pamyanung kole ko. Chinge, ihsa tingsang down la liba. Nyitsarüti khürü hiba chingkila lirü mah. Aurüti khürü. Hütsüro disa chinge, mahkhang tsuzarü acherüti khürü. Nü nita, nü tsurüti hütsüba chingkila yobarü mah. Lümting so nyire. Yangli chabai. Khingkurüti khang sü tsatsa atsa chabai. Amüsa yula adikehla yochoro disa. Khingkurü ko acherüti Abüdongba-nü abi kyochola külüpche dai ko. Nü tu Abüdong chanung, ih tu nü chonung mah, ih lümchola du yobanung mah, ihnü khengyeba la du nü akang tsinung mah ba, mah ko. Tangi chinge hütsüba chingkila acherü khürü, ihsa acherüti khürü, khürü atauti khürü bung khangla, mülichinungba, alang khüdu lile nunü, lümthinungba alang khüdu lile nunü konü, aurüti desa, za lümkeh sonyiba khüdu, hütsü yonyire. Hütsüde müchangnü, aparüti, mahkhang khingkurüti khüdu-e chinge, suro amütsa la liro, nü ninü nü khang nyeche müchaba, nü ninü nü nguchinyeba, nü bekhuba nyeba, tusü, münguchisoba, nü mükichinü, ayurü chingkila, mahkhang suro amütsa la, chungcha la, nü shiki, traki troya la da, nü akang pamsoba nung kole, tangi, ihnü yonyeba khüdu da, nü shutsa la, bekhu mübüchinyesa. Nü shutsa la parü nguchiba khüdu, nünü wünü münguchichinyesa la, nünü amnü la la bekhu rochile. Shida maro. Nü dangkhidangnang la tase zechile. Nü kukhi nengdang lede dangkhidangnang la, amnü la bekhu roba khingkurü khüdu thsanung tsü, nünü hütsüla nguchichile ko. Shutsa la mübünye, amnü la la Tsingrangba rü shantan roba khangla lichile, hütsüeko. Nü azikyo-e, ih tu la müyo. Mahkhang ih amüdhe mühle, ih ninü mükichire, ih ninü hütsüta chingkila ih akang yobare ko, talümnü. Tangi sü Tsingrangba rü chingde la, nü amii liba khüdu thsanü lichile ko, yonyire hütsüeko. Khrista la, amüi chinirüti, chinge nü yutsirüti, mahkhang khingkurüti khütoi pümrünü. Hütsüro disa chinge hiba nyümong ate khinga tsü khüdu la. Nührü nguchi thing, nührünü hütsüro disa nguchinü yaba, hiri atümung thingnü chinge, nührü khyang chingling jünungba, nührü khyang ningse jünungba, nührü te künyangnungba tsü, khütang aling khütang, khüdu aling lile, tunüo nührü khingkurü yo akang hi, nührü akang hi tsü khode lümthingnü, full of sacrifice, mahkhang full of service. Akang khakhuchi chaba due, nührü akang hi tsü, mahkhang apüm dikehba due ihsanü ngure. Khingkurü akang la lümthing khang le, nirü tikehnungba, tsuzarü tikehnungba, atsüro tsü, nirü khyang, atsüro tsü, rüsenungba, khing, khürü la athrerü amütsa nengte dingchonü. Tsuzarü amütsa te dingchonü, hütsü rüseba perüba mahkhang, arüh kümnungba, kukhi müshonungba, mahkhang atsüro i dusü, kunguchi mah. Hütsüde müchangnü, anyang nü suro, müpa nguchiba tsü, mah nyüzütunü, khingkurüti nü, atungbi, hütsüba nguchi, chinge, kukhi la nguchi nü yachoba, ihsanü tsitsanü ngure. Abükyü tsü changyangba, abükyü romi changyangba, mahkhang abükyü kungrünü, shinü zinü tsiba, hütsüri mülümthingre ko, tangi kukhi, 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 kukhi nengdang du, atungbi khingkurü atungnü, hütsüba chingki la, hütsüro dusü, tsinü yacho ihsanü ngure, hütsüeko. Ini yochoro dusü, shutsa la, khüta chinge nührünü müküpnü, threlarü dikehro, tsuzarüti dikehro, shutsa la müküpnü nührünü khüta khakuchichonü palümnü nguchiro, chinge hiri atümung nü de ini yochoro dusü, nü khyang anengse ko athichi, amüla, nengse amüla acharnung nü, nührü atümung khingkurü khüto libronü apüm te künyangre nü, hütsüeko, shutsa la nührünü khüta müküpnü, khüta nguchinü tsiro, hütsüro dusü, amnü la sü, yutsi la sü, dangkhidangnang la sü, Tsingrangbarü jingte, tase zinü yaba, khümkhümnü yaba, amii linü liba khingkurü khüdu thsanung müküpnü konü, chinge bekhyah ashim zinge sü, hiba yukhunü ihsa atümung te chomüchire, ayuchire apüm Tsingrangba-nü müwajüng.